Մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսեանով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, եւ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ Տէրը մեզի այսպէսի թանկագին առիթներ կը շնորհէ այս չար աշխարհի մէջ, որպէսզի մինչ Աստուծոյ խօսքը մեր ձեռքն է, կարդանք, սերտենք, օրհնուինք, շինուինք, զօրանանք, մխիթարուինք, քաջալերուինք եւ նաեւ մեր հաւատքի կեանքի մէջ զօրացած պտղաբեր կեանքեր ապրելու։ Տէրոջը շնորհքով մենք մի քանի բաւական, մի քանի ամիսներ Առաջին Կորնթացւոց թուղթին սերտողութիւնը ըրինք, միայն 12-էն 14 գլուխներուն մէջ եղած պարունակութիւնը լայն ծաւալի վրայ բացատրութիւն տուինք եւ փառք կու տամ, որ դրական արդիւնքներ կու տայ, շատեր կ'արթննան, կը զգաստանան, շատ մը շուարած մարդիկ հասկցան ճշմարտութիւնը, մանաւանդ անհասկնալի լեզուներու ծագումը, եւ շնորհակալ ենք Աստուծմէ, որ իր հոգին շարունակ կը գործէ այն սրտերէն ներս, որոնք բաց միտք ունին, հեզ սիրտեր են, Աստուած հեզ սիրտերու մէջ կը գործէ եւ Աստուծոյ խօսքը միայն հեզ սիրտերու մէջ տեղ կը գտնէ որպէս աղէկ հող եւ հոն պտուղ կու տայ։ Եւ խոստացած էի ձեզի, որ այս ուրբաթ Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց նամակին սերտողութիւնը պիտի կատարենք։ Այս առիթով կ'ուզեմ օգտուիլ առիթէն մի քանի օր ետք, այս կիրակի, վաղը չէ, միւս օրը, հայրերու տօնն է, կ'ուզեմ շնորհաւորել բոլոր հայրերը, թող Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի իրենց վրայ, իրենց կազմած ընտանիքին վրայ, թող Տէրը օրհնէ իրենց կողակիցները, զաւակները, թոռները եւ ծոռերը, եւ ըլլայ որ անոնց աղօթքները պատասխանուելով ուրախանան իրենց սիրելիներուն փրկութիւնը տեսնելով, ինչու չէ նաեւ իրենց սիրելիներուն, որոնք կը ծառայեն Աստուծոյ դաշտին մէջ։ Ուրեմն, այսօր պիտի սկսինք սերտել Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց թուղթը։ Այսօր որպէս նախաբան կ'ուզեմ ձեզի ներկայացնել եւ խօսիլ Թեսաղոնիկէ մասին, նամակի պարունակութեան մասին, ինչու համար գրուեցաւ եւ այլն։ Թեսաղոնիկէ քաղաքը Մակեդոնիոյ շրջանին, հիւսիսային Յունաստան, գլխաւոր քաղաքներէն մէկն էր։ Քաղաքը իր նաւահանգիստով եւ առեւտրական պարագաներով նախանձելի դիրք ունէր։ Իր նախկին անունը Թերմա կը կոչուէր, իսկ ծովը՝ Թերմական ծոց։ Թերմա կը նշանակէ հանքային տաք ջուր։ Քաղաքը հիմնուեցաւ նախքան Քրիստոս 7-րդ դարուն եւ անոր բարգաւաճութիւնը գագաթնակէտին հասաւ Փիլիպպոսի եւ իր տղուն Մեծն Աղեքսանդրի օրով, մօտաւորապէս 359 թուականէն մինչեւ 323 Քրիստոսէ առաջ։ Առաքեալին օրերուն բնակիչներն էին յոյն, հռոմայեցի եւ հրեայ։ Հրեաները ժողովարան մը ունէին, եւ երբ Պօղոս 52 թուականին քաղաքը այցելեց, հոն մտաւ ու քարոզեց այդ ժողովարանը։ Անիկա եղաւ իր երկրորդ ճամբորդութեան ընթացքին իր հետ ունենալով Սիղվանոս եւ Տիմոթէոս։ Եթէ կարդանք Գործք Առաքելոց 17-րդ գլուխը, հոն բաւական կը խօսուի այս ուղղութեամբ, գործունէութիւնը առաքեալներուն Թեսաղոնիկէի մէջ։ Եթէ կարդանք 17-էն 1-էն 2, այսպէս կ'ըսէ. «Եւ Ամփիպիսէ ու Ապողոնիայէ պտըտելով Թեսաղոնիկէ եկան, ուր էր հրեաներուն ժողովարանը։ Պօղոս ալ իր սովորութեանը պէս անոնց մէջ մտաւ եւ երեք շաբաթ օր խօսեցաւ անոնց հետ գրքերէն»։ Նամակը գրած է իր ծառայութենէն Կարճ ժամանակ մը ետք Կորնթոս քաղաքէն, 53 թուականին սկիզբը։ Այս նամակը առաքեալին գրած բոլոր նամակներուն մէջ առաջինն է։ Երկրորդ նամակը դարձեալ Կորնթոսէն գրեց մօտ տարի մը ետք։ Ուրեմն, երբ որ նամակները Աստուածաշունչին, Նոր Կտակարանին, երբ որ էջերը կը տեսնենք, ինչպէս նամակները գրուած, դասաւորուած են, ուրեմն առաջինը Հռոմայեցիցն է, ետքը կու գայ առաջին երկու Կորնթացիները։ Ուրեմն չի նշանակեր, որ առաքեալը առաջին անգամ Հռոմայեցւոց թուղթը գրեց։ Առաջին անգամ Պօղոս առաքեալ Թեսաղոնիկեցւոց նամակը գրեց, առաջին Թեսաղոնիկեցիս։ Ժողովարանին մէջ առաքեալին տուած քարոզները բարեբախտաբար արդիւնաբեր դարձան եւ շատեր հաւատացին։ Եթէ կարդանք դարձեալ 17:1-էն 4, հոն այդպէս կը տեսնենք։ Ես 4-րդ համարը կարդամ, որ ժամանակս ծախու առնեմ։ Եւ անոնցմէ ոմանք հաւատացին ու Պօղոսի եւ Շիղայի հետ միացան, աստուածավախ յոյներէն ալ մեծ բազմութիւն ու երեւելի կիներէն ալ հաւատացողները քիչաւոր չէին։ Նամակը գրած է իր ծառայութենէն կարճ ժամանակ ետք, ինչպէս որ ըսի։ Հիմա երբ որ հաւատացողներ եղան, միւս կողմէն աւանդապաշտ հրեաները չկրցան մարսել եղածը, ոտքի ելան ու քաղաքին մէջ խռովութիւն ստեղծեցին։ 17-րդ գլուխի մէջ կը կարդանք, ինչպէս ըսի, Գործք Առաքելոց 17-րդ գլուխը Թեսաղոնիկէի մէջ կատարուած դէպքերը կը նկարագրէ։ Եթէ կարդանք 5-էն 8-ը կ'ըսէ. «Բայց չհաւատացող հրեաները նախանձեցան եւ քանի մը դատարկապորտ անօրէն մարդիկ առնելով աղմուկ հանեցին ու քաղաքը տակնուվրայ ըրին։ Եւ Յասոնի տանը վրայ յարձակելով՝ կ'ուզէին զանոնք ժողովքին առջեւ տանիլ։ Ու երբ զանոնք չգտան, Յասոնը ու մէկ քանի եղբայրներ քաշելով տարին քաղաքապետներուն առջեւ, կանչուըտուելով թէ անոնք որ աշխարհը տակնուվրայ ըրին, հոս ալ հասեր են, զորոնք Յասոն ընդուներ է։ Եւ ասոնք ամէնը կայսրին հրամաններուն դէմ կը գործեն, ըսելով թէ ուրիշ թագաւոր մը կայ, Յիսուս»։ Այնպէս որ խռովարարները Պօղոսը զրպարտեցին, ըսելով թէ ան ուրիշ թագաւոր մը կը ներկայացնէր իր քարոզներուն մէջ։ Եւ զրպարտութիւնը մեծ էր, պատիժն ալ մահ էր։ Բարեբախտաբար, կառավարական բարձրաստիճան պաշտօնեայ մը, որ քրիստոնէութիւն ընդունած էր, Յասոն անունով, երաշխաւոր կանգնեցաւ եւ առաքեալը մահուան դատապարտութենէ ազատեցաւ եւ հոնկէ Բերիա կ'իջնէ։ Թեսաղոնիկէի հաւատացեալները բաւական դժուարութիւններ ու նեղութիւններ կրեցին քրիստոնէութիւնը ընդունած ըլլալուն համար եւ կը յուսային, որ Պօղոս շուտով իրենց վերադառնար, սակայն չկրցաւ, ուստի իրենց երկու նամակներ ուղարկեց։ Երբ առաքեալը Բերիայի ժողովարանի մէջ սկսաւ քարոզելու, կը կարդանք. «Բերիայի հրեաները աւելի ազնիւ էին, որոնք Աստուծոյ խօսքը կատարեալ յօժարութեամբ ընդունեցին եւ ամէն օր գիրքերը կը քննէին, տեսնելու համար թէ ճի՞շդ են Պօղոսի քարոզածները»։ Այս ալ կը կարդանք 17:11-րդ համարի մէջ։ Անոնք Թեսաղոնիկէի մէջ եղողներէն աւելի ազնիւ մարդիկ էին, որոնք Աստուծոյ խօսքը կատարեալ յօժարութեամբ ընդունեցին եւ ամէն օր գիրքերը կը քննէին, թէ այս բաները այսպէ՞ս են։ Աւետարանը Հին Կտակարանի գիրքերու մէջ քօղարկուած էր։ Քօղարկուած էր։ Հիմա հոս որ կարդացինք, Պօղոսին քարոզները կը բաղդատէին։ Արդեօք այսպէ՞ս է, գիրքերուն համեմա՞տ է։ Ո՞ր գիրքերը։ Հին Ուխտի գիրքերը։ Ո՞ր խօսքն էր, զոր ընդունեցին յօժարութեամբ։ Աւետարանի խօսքը, Քրիստոս մեռաւ մեր մեղքերուն համար գիրքերուն ըսածին համեմատ, եւ երրորդ օրը յարութիւն առաւ գիրքերուն ըսածին համեմատ։ Ուրեմն, Աւետարանը Հին Կտակարանի գիրքերուն մէջ քօղարկուած էր։ Եւ երբ առաքեալը կը քարոզէր, լսողներ ըսուած խօսքերը Հին Կտակարանի գիրքերուն հետ կը բաղդատէին, եւ Սուրբ Հոգին անոնց ներսիդին գործելով միտքերնին կը լուսաւորէր։ Այսպէս անոնք յօժարութեամբ խօսքը կ'ընդունէին։ Այս սկզբունքը վերագրելու ենք նաեւ մեզի։ Երբ քարոզ մը լսենք կամ վարդապետութիւն մը կ'ուսուցանուի, բաղդատելու ենք Աստուածաշունչին հետ, տեսնելու համար թէ իմ լսածս աստուածային կնիքը կը կրէ, թէ ոչ մարդկային մտքին մէջ յղացուած ու ներկայացուած բաներ են։ Դժբախտաբար, ներկայիս քրիստոնեայ աշխարհի մէջ եկեղեցւոյ բեմերէն ներկայացուած քարոզները մեծ տոկոսով աստուածային կնիքը չեն կրեր, եթէ երբ բաղդատենք Աստուածաշունչին հետ։ Այդ քարոզիչները կ'ուզեն մարդիկ հաճեցնել ու բոլորին հետ լաւ ընթանալ, որպէսզի պաշտօննին չկորսնցնեն։ Այդպիսիներ Քրիստոսի ատեանին առջեւ պիտի ցնցուին, պիտի ցնցուին։ Լաւ կ'ըլլայ որ արթննան, առաջ որ հոն ներկայանան։ Նամակին կամ նամակը գրելուն դրդապատճառները, մի քանի պատճառներ կրնանք թուել։ Առաջինը, որպէսզի զանոնք հաւատքի մէջ հաստատէ։ Ասիկա կը տեսնենք Թեսաղոնիկեցւոց առաջին գլուխին մէջ, 4-էն 8 համարները։ Երկրորդ, ոմանց կասկածը փարատելու համար։ Երրորդ, կը քաջալերէ զանոնք, որ նեղութեան համբերեն, որովհետեւ յարութիւն կայ։ 4-րդ գլխուն 12-էն 13 համարներուն մէջ կ'ըսէ. «Չենք ուզեր, եղբայրներ, որ տգէտ ըլլաք ննջեցեալներու վրայով», եւ այլն, որպէսզի չտրտմիք, եւ այլն։ Յարութեան յոյսով կը ներշնչէ։ Հինգերորդ, ոմանք Յիսուս պիտի վերադառնայ ըսելով չէին աշխատիր։ Այդպիսիներուն կը պատուիրէ, որ աշխատին։ Կ'ըսէ. «Եւ ջանք ընէք, որ հանդարտ կենաք ու ամէն մէկդ իր գործը գործէ, ու ձեր ձեռքերովը աշխատիք, ինչպէս ձեզի պատուիրեցինք»։ Որովհետեւ ոմանք չէին աշխատեր, Յիսուս պիտի գայ ըսելով, չէին աշխատեր։ Եւ այս գլուխը, առաջին գլուխը, կարելի է երեք գլխաւոր նիւթերու բաժնել. առաքելական բարեւը եւ շնորհակալութիւնը, եւ նաեւ Աւետարանը եւ անոր պտուղը, եւ երրորդ բաժինը եկեղեցիին օրհնեալ վիճակը կը տեսնենք։ Փառք կու տանք այս նամակին համար, դարերու ընթացքին մեծ օրհնութիւն եղած է բոլոր հաւատացեալներուն, եւ երբ խորապէս սերտողութիւն կ'ընենք եւ կը բաղդատենք տարբեր նամակներուն հետ, մեծ օրհնութիւն կայ։ Աղօթքս է, որ մինչ կը սերտենք, Սուրբ Հոգին ձեր միտքերը լուսաւորէ, եւ մինչ դուք կը լսէք, բաղդատեցէք Աստուածաշունչին հետ։ Եւ եթէ բան մը լսէք, որ ձեր հաւատացածին հակառակն է, սրդողելու կարիքը չկայ, խորհելու կարիքը կայ։ Արդեօք ըսուած խօսքը ճի՞շդ է։ Արդեօք իմ տարիներու հաւատացածս սխա՞լ է։ Այնպէս որ աւանդապաշտութիւնը, գաղափարապաշտութիւնը մէկ կողմ պէտք է դնենք, երբ Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք։ Աստուածային ճշմարտութիւնները լսել եւ մեր հաւատքը աստուածային ճշմարտութիւններու վրայ շինել ամենակարեւոր բանն է, զոր ընելու ենք մեր կեանքին մէջ։ Այնպէս որ Աստուած ալ ճիշդ Սուրբ Հոգին ասոր համար ղրկեց, որպէսզի մեզ ամէն ճշմարտութեան առաջնորդէ։ Այսքանը որպէս նախաբան առաջին Թեսաղոնիկեցւոց նամակին, եթէ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի սկսինք սերտել առաջին գլուխէն, եւ կը փափաքիմ, որ դուք ալ ձեր տուներուն մէջ կարդաք այս նամակը։ Թող Աստուծոյ խաղաղութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ եւ անոր ներկայութեամբ միշտ ուրախ ըլլաք։ Ի փառս Երրորդութեան, ամէն։